Tini norok oro jebo thaio tabuk jora kasujak tonglai norok obo. Hambai chini social media rokno norok phaiwi omo hai khe chini je khoborno sara duniya pisarnani bagwi phaimani bagwi norokno phung kwchang jorao kha kaham tei hamjakmung yapharo. Tini 19 ta VC headquarter no kitingwi je 12 ghonta bon khlaijakmani hinkhe abono wngkha je thangnai 27 tarik 7ta, 7:30 o hothat khaiwi Khumulwng syndicate o themrang rok phaiwi chini tong kosong tongnai lukurokni bike swbai sukurubwi sogwi kwlang thangjakha. Tai tong kosong tongnai chini auto chaloknai ni auto kaisa borok swbai sukurup khai kwlang thangjakha. Aboni yagulo borok elopetri borok bum khidar phaikha, tai guli kok phaikha, abo hai kheno aboni yagulo chini Motha, Tipra Mothani party office o borok petrol rwui hor phnangwi kwlang thangkha. Abono kitingwi no chwng chini o otro elakaro tong kwchang tongnani bagwi, tong kwchangni nobar sipchanani bagwi no tini o 12 ghonta bon dabukjakha. O 12 ghonta bon tabuk chwng tinta o jaga o chwng spot khaikha, barricade khaikha, chini main Madhobari main gate, tai Jerenekhola Muslim Para, tai Champanagar bridge. Abono twiwi chwng tini tinta spot o barricade khaiwi chwng 12 ghonta bon khlaijagwi tongo. Tai obo hai kheno chini obo hai khe chwng bayap chari kaham tonglainani bagwi chini sanmung naharmungo joto pal baksa khai phan boksi paina bagwi joto Tiprasa lukurokni thani o ani koimung tongnai. Phaidi chini Greater Tipraland je chini bubagra reserve seat khlai kwlang thangmani, a dabino sanwi tubunani bagwi chini Tiprasa dopharok kusung kusung thangwi tongnani bagwi, sadino tongnani bagwi chini o reserve seat no chwng Greater Tipraland khlainani bagwi joto lukuni thani o ani koimung. Phaidi chwng o sanmungo pal baksa khe sanlaiwi chobao nongkhorwi chini kusung kusung tongnai chini Tiprasa dopharok thangwi tongnani bagwi, sadino tongnani bagwi phaidi a sanmungo chwng pal baksa khlai japi kwlai laiyanw. Chwng nasle laiyaui, bulai laiyaui, sukak laiyaui tongwi chwng kiching chwng hamjak laiwi phaidi chini o sanmungo chwng japi kwlai phaibaidi. Abo hai kheno chini o dopharok ta nasle laisidi, ta bulai laisidi, abono nasigwino phaidi chwng chini o 12 ghontani bono nasigwi chwng obo simiya chwng teibo chini andolono chwng japi kwlai phainai, phaibaidi hwnwi ani koimung narwgo.